kardom. Lasi neli pudam abangke patumi Team Karbi Anglong chief kaningje alam si neli pudam nangtung. Je alangli pulo je reporter aphan me kemesen a-reporter chevanpo, J.I. Kathar pen Langkung Habe Auditorium Hall along ne debate ji. Lasi J.I. Kathar aphan debate ahut komat reporter lo alangli keme. Lasi reporter angbong ta akeme khainu kethak labangke chokche-o. Athe alangli kachehang reporter alangli ani kachopathe reporter chot pulo tangte hang ta nangnelo. Lasi reporter ante reporter lo. Lasi reporter angbong reporter atum abang ajo jolo phirlo, khei armung arbung kam keklem atum aphan si alangtum aphan akhi akhilok kethak pulo tangte lake isi ning oi meme. Reporter aphan ajinso meme. Alangtum arve arni sarsi lun pen alangtum longri along kepameji aphan birta keripdun kachepaduk latum aphan sitame ako akhi akhilok dolang ma? Lalo neli karju kangtung abangke. Lapen ako dothulang je alangli pulo je ne 11 bosor CEM man, rat chari along dolo, BJP rat chari along dolo. Laso angbong abangke netum council along power chirui-re pu alangli pu. Ha? Neli power pachirui-re pusi pu. Kepachirui ma pachirui-re ma ilitum theklong daklo. Kedamtang 131 a-teachers atum aphan, lapen isi abang 138, 39 teachers atum aphan appointment ma pidetlo, dormaha abangke 25 month dormaha pidetlo. Halaso ahut Guwahati along session along meeting dolo. Session meeting dolo, pledge dunlo. Ladak MLA atum pledge dunlo. Anke alangli abangke pledge dunlo. Except ke koson pulone aphi abangke la session hall pen ulaidet ma alangli Chief Minister aphan reporter atum arjudunlo. Laso aputhak kopilo? Amat kak atum aphan nangtherdunlo CM abangke, Doctor Himanta Biswa Sarma abangke. Nangtum kak atum ke mo non aphi kevangjilang, ma mo non aphi abangke lason klemri. Netum aphan arjuje pin pen nangtum appointment chipilongle. Lake power kachirui kali ma? Ha? Aphrang MOU sign krudet pen Congress ahut ta ko-an ne amethang ladak fourth grade pen third grade asakri dak council piponbomlo. Aphrang district council pu do ta inut nominated MDC, inut master aphan appointment pi-un. Mali aphan appointment pi-un. Sita pini abangke mali aphan appointment ji aphan, master appointment chipi aphan ta nonke Himanta Biswa Sarma aphan arju nangji. Himanta Biswa Sarma ke pulo, Jayanta Malla Baruah pulo, state government without state government consent si puta nangtum ajat ta klem longle. Lake power kachirui kali ma? Alangli atumi kipu. Non kevang lo charli osomar atum aphan, matric kepass pen graduation osomar atum aphan J.I. Kathar kaningje kepachurai. Power pachirui pu, konatlo power pachirui pu? Lake nangli pen neli le kipu vang akam kali, media along theklong dak. Chief Minister masi kangchek. Assam Chief Minister masi kak aphan kangchek. Therak meme. Lalo isi abangke. Lapen ako dothulang contract atum nangli 11 bosor rule det pen nangliphan nangchoro abang lalo. Nangli piso, nangli so amen pen, nangli porivar amen pen contract klemlaplo, crore crore contract klemlaplo, bill che-enlaplo. Sita achichi acha a-contract choklem atum aphan abangke pathilap. Lahelo ma nangli kethek abangke? Lahelo ma nangli successful ke? Nangli chemathatha. Nangtum Team Karbi Anglong atum chemathatha. Lalo isi abangke. Lapen ke ako dothulang. Achichi acha bill atum aphan kam kepaklem along kopilo kebithu abangke, keklem atum aphan paklemlo, bill mang pipe. Lapen without work order ta paklem ande. Non kedamtang MLA election aphrang aphrang lapu Disama line nathu alangli longle che-enlo. Ho lapu na sitame alang pilo kipu kangke, Bidya Sing Engleng aphan campaign damlo. Nangtum aphan abangke lapu area an ke rong kerset ke neli nangpilapji. Lahai ke work order avepinlo. Klem oi. Paklem thor thor 62 nos paklemlo. Lapen ke latum aphan 60 nos paklem ne. Do, poisa abangke 1 toka ta pipelang. Chetherak re ma nangli. Pilo nanglitum keduk kelak arat aphan chenek nangpo. Dorma pile the, payment pile the, pilo nanglitum paklem nangpo. Lahelo ma BJP atum klem chok ma? Lahelo nangtum aphan nangchoro me lahelo ma? Lasi nangtum bill asap asup do tame nangtum pidoi, kopi nangtum pidoi thelo. Nangli sarbura akhi le chebitan kali mati. Council ke, ba chitin kok ma. Nangtum nangli khan, nangli khi nangdak chitin kok ma. Rat akhi bo, rat development klem ma, rat aphan poisa piroi. Lalo neli pu angtu ma ke. Lapen ke anta kelang. Non present abang ke single window power alangli exercise kakuri. EM aphanta patolun. EM, MAC aphanta patolun. Alangli all in all power. Komane aphansi, kopine payment pi patame, isi department aphan inuri EM dopo. Halaso EM asi full power pipe non puta. Akurchi pangni lok chosi alangli abang ke, alangli amonitor ke alangsi klembom. Lahelo ma Karbi akhei ke kachingthur damji atovar lahelo ma. Payment bill pipo pulo tangte, aphas abang ke, aphrang phrang ke, inut a-EM lo pulote alangsi department akethe lo EM lo pulote, kadokave ke kopilo klem nangke, bill pipo pulote sanction pipo, finance sanction vanpo, kadokave tang-etlo pulote, inut a-EM lo pulote, sui kuri kut lote, choklo. Ta non abang lapu kali. Non ke CIM alo, CEM along pon nangji. Kali pulote laso EM aphan, arpu abang ke pasun. Department abang ke pasun. Lahelo nangtum an non BJP atum aphan nangkachoro meme ke. Neli ke kero lok ke pine ke BJP atum aphan ma kero lok ke. Nanglitum nangning thin klar-etji aphansi BJP abang pen arong arong, goli goli nangtum kasapha. Ha? Arpheng por ka nangkasapha. Kedo le ingthir te ining te ingthirpo pu. Pi apot nangtum arkok naklo. Pi apot sapha naklo. Pi apot nangtum ining ingthirthedetlo. Keduk kelak atum aphan nangtum pisi thogai vrelo. Pini avar tin along tame. Nangli humri damlo pulote. Without work order pen kam paklem. 1 crore, 2 crore anta do. Penang an amonit atum aphan lasonsi pamanghulo. Non ke hem ri chelong chainong pachihor. Asok ahidi ancho veta bendhok pachibisi preng pachitu nang. Lahelo nangtum aphan choro meme ke. Nangtum BJP party atum aphan neli nangchoro kangtung lahelo. Non kopi apotsi, ok kevai kachihor kijum vrelo. Cho kacho meme, hor ta cho meme, ok ta cho meme. Sita, payment ave. Chukla kam chuklem ta poisa longle. Cho kachodet meme, sita alanglitum sarlo atum ta arnasi theklonglo itum. Isi hotel alongsi porok po bang chohang. Beer pajunlo. Ok pacholo. Laso sopi aphan. Ok kevai ot tablo. Kopi apotlo. Oxomiya atum asar lamthe pudo. Obhabe sobhab nosto kore pu. Kavedet ajoine si laso sopi ta lason choklem nangkoklo. Lake komat sorkar lo, BJP sorkar ahutsi keklanglo. Lasi lata neli kachoro pon kangtunglo. Lasi neli ahin pen ke pading velo. Alanglitum BJP atum kacheplang atang nak. Team Karbi Anglong atum kacheplang atang nak ke ington melo, pe ington noi. Chalo. Birta kelang arat aphan kardom pajirlo, kardom. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akehai pulo, J I Kathar ke political benefit kecho-en pusi alangli arbok pon. Seta kali lake. APHLC atum ke ahokpet alam si thanji. Ruling party atum aphan. La arju thek nangji. La ruling party atum. Opposition atum ke akeme lok si thanji. Laso karju thekthe pusi Karbi Anglong Dima Hasao arat kesung re. Non ta solar project ke ilitum pi thekthe pulo. La APHLC pen abangke khang nolo. Athe dak ke Sixth Schedule area pinak. Lake mo itum siksak dagi. Adung arai rat atum mangta kechoklem chodam siksak dagi. Lapen hitpikji ke laso ahormu. Pen laso solar project ke actually ke hagor athak si bang atum kebi. Lapen ke sok hala Brahmaputra aroi athak kebi me. Lason along mane khali adim si la solar project ke kebi nang. Non dak ke rong asor aphan arplung-et si solar project kebi pu abangke lake hingnolo lake. Athe dak ke Sixth Schedule area lake cancel nangji lake. Pinolo lake. Sixth Schedule area ke actually dak ke 18,000 bigha ke kosonsi kepipo. Mo ke abangke boundary chingkai charji, chingkai chen pon ke la miso ejon ta lun un-e he. La-ansi do-i mo aphi ke. Lasi ale abang keche so se ale doloklo. Political benefit kecho-en ke la BJP atum si cho-en ronglo. Lapen ke tovar ave. Non lang itha. West kedam atovar, tovar ave, dolong ave, culvert ave. Sita kosonsi itheklongledet ma la ruling sorkar atum BJP atum. Dolong avepin ke la West kedam atovar ta. Non la Birola to ha Rongplimplam, laso atovar ta avepinlo, chelengno pilo. Rat atum kesung thektiklo laso atovar ta. Lasi prapjin pen lahai atovar lang nangpo. Ruling kedo atum BJP jitu Team Karbi Anglong atum lahai pamesen nangpo. Karbi Anglong kopima kesung lahai ke pajok pi nangpo. Ruling along doji pulote. Nonke PGR, VGR along le non la Bihari atum cherai lap. Latum encroacher si kedo. Aningkan ningkan penta. Ta lata eviction kuri pipe. Kuri, eviction kuri haihedet lata. Tadai kali Uttar Borbil along ason ta eviction kuri haihedetlo. Lapen Diphu Railway Colony along ta eviction kuri haihedetlo. Lapen ha Bokajan Jadhav Grant pu along ta PGR, VGR along le do, hadak ta eviction kuri haihedetlo. La BJP party atum abangke. Lasi kosonsi J I Kathar aphan le political benefit ke-en pu keningje theklo ma. Asuridet. Lapen ke habit haram town committee declare tapret. Lake rat aphan lake isi kepasung lake. Athe hadak along area ke longle khaina ta ador batpo. Hem a-tax enpo. Electricity bill te batpo. Rat atum ko-an kesungji. Lasi lahai ke uthai nai lake tharok Deithor along ta actually town committee declare no. Dhansiri along ta declare no, Manja along ta town committee declare no. Borlangpher along ta declare no. Lasi lahai along ke cancel nangpo. Lake netum la opposition hoisi netum aphan nangpare dunlo, nangthan dunlo. Lasi netum matha pame ra la Karbi Anglong arat mesenji aphan, peaceful pen kedolongji aphan laso akam le klemnoi pusi netum nangchoningri dunlo la ruling party jitu Karbi Anglong Autonomous Council kechari bom kethe keding atum aphan choningrilo. Dak MP akehai ta lahai akeme aphan langdun nangpo. Lapen MLA do-an ta Karbi Anglong arat mesen pen kedo kethak longji aphan lahai si sakuri ta pithek nangpo. Lapen ke dorma ta apor ateng pen pi nangpo. Jitu education department quality education nangji pulote. Lake regular si payment pi nangpo. Nonke ningkan hini ra ni chiklo jon dorma pipedet pute anke apok along an ave, ahem sang ave pu pulo. Lasi lahai jinso nangpo, teacher atum aphan inghon nangpo. Lasi non lason power longverve BJP atum ta. Lasi non power do ma kam ke longverve. Non ta aron re pen chepahai lok. La counting ta pachokche ajoine si non do la MP election ta la chepahai. Pen kedamtang la MAC election ahut lason do. Lasi angsong pen nang-eber thip ajoine si latum kechepahai, kehai binong kalidet. Lasi nangtum matha pame non apo power abang doverve. Lasi nangtum aphan choningri padikrim lo. Team Karbi Anglong lo, Karbi Anglong Autonomous Council, CM, EM, MAC atum anta matha pame ra Karbi Anglong arat kopima akeme laso ale rap non, klem non, dam non. Jongsi opposition atum kethan pame alam kroikredet pute lake akesung si vangthupo Karbi Anglong ke. Lasi Dima Hasao arat aphan ta matha nangpo. Okol ladak de kalilo. East West Karbi Anglong arat aphan ta lang nangpo. Lasi choningrilo je mo non aphi ke Sar J I Kathar aphan putot tedet nangji. Lason, mane, chingki chethan pame nangji, leaders pulote ningje thap thedet nangji pusi neli ahin pen choningrilo. Kardom. Nelitum ako media athengno mate labangso a press meet kevangthu abangke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council along Doctor Tuliram Ronghang alangli ningkan kre-isi kechok pu karchodam aputhak. Laso aputhak nelitum APHLC Dhansiri aro pen pini labangso pherangke amei phalo. Alangli ningkan kre-isi CM cho-etlo. Atumi an kechoklo pu karchodam chethor chethor. Lasi la karchodam atum lapen CM aphan karju kangtung abang lahelo. Alangli la ningkan 11 along keklem kopilo, aphrangsi nelitum karjulo. La ningkan 11 CM chodet pen keklem angthek kopilo, rat atum ta labang ke manghudun nangne. Lasi rat atum aphan je pini labangso press meet along nangkelangdun korte ingjir, jirpo jirpi, kebi kethe kadokave lapen media korte ingjir atum aphan an sitame nelitum aphrangsi abangke nanglitum nangkelang lapen nanglitum nangcherapdun apot nanglitum aphan choro parpiklo. Lasi alangliphan nelitum karju abangke lahelo, CM ningkan 11 chodet pen rat atum angthek kelong abangke lahelo, je Block 1, Block 2 nathu non puta soluk sodak, non puta ingsam un-e, hala helo ma alangli experience pen keklempon a-development lo ma, la isi lo. Pen isi abangke lahelo, CM chodet pen ningkan 11 angbong Arlengpi atum areng angse angse bang akhei pen lapuson video langno hur pachodut, lata nangli experience lo ma pusi nangkarjuponlo. Lapen lapuson athak CM chodet pen ningkan 11 angbong ke Karbi aphan kethu, Karbi aphan kambai, so-arlo aphan tame manpeng kipipe, lahai ahan kachor atum hata ansi hata lahai alam klanglo. Lahai lo ma nangli ningkan 11 angbong pen kachingthur lapen kadevelop lapen ke nangli Karbi Anglong aphan kam me keklempi angthek lo ma pusi nelitum ke CM aphan ta karjulo. Chitherak tha, nangli ningkan 11 chok pen nangli chiparokap abangke dak ke therak meme, chinso meme alam lo pusi nelitum abangke alangliphan ta arbokponlo. Jasemet nelitum ke ningkan 11 chok ke ning karong kali, ning ke-oi. Alangliphan nelitum ke jasemet ke nelitum ke piremponlo. Athe alangli CM chobom pen non tame ladak isi ako langnon thonang ran sihet milom ta news kipiponlo. Ladak sakuri aphan jo, laso sakuri aphan alam ke jo, non ke Assam state pen jongsi chingvaive kroikre putangte alanglitum aning hangling pen ke sakuri pi un-e puta dak tokpondetlo. Jayanta Malla. Jayanta Malla Baruah. Dak ta paklangpon daklo. Lake nelitum kipu yongyong kalilo. Kipu tal daksi klangdaklo. Lahelo ma ningkan 11 kachari pen a-power kevan theklo ma? Ningkan 11 angbong a-power pachirui ke nangli ancholang, CM akehai. Nangli ke la kelongtang a-power pakar abanglo. Nangli ningkan 11 experience ke. Lasi lahai aputhak kelangdamlo putangte nangli hedi chetherak meme nangji pulo. Lapen karchuram atum ta chetherak meme nangji. Bangso atum ke archupo lake. Athe bangso atum ke je aning karonglo. Ningkan 11 chok pen itum kachingthur longlo, itum power longlo, itum dominate longlo puke alangtum ke abangke aning karongsi dolo. Lahailo jo. Lasi la ningkan 11 angbong kachomatha kechokche kelele ke nangliphan klangdak. Komatne aphan tumlok kechok ketheng, lahelo ma kachingthur angtheklo. Komatne aphan kangchek kether kehap lahelo ma angtheklo. Lasi media atum aphan tame alangli kangchek lahelo ma angthek ke. Lahailo jo. Lasi ningkan 11 angbong pen nangliphan karcho nangji aron a-ot ave pusi nelitum ke APHLC Dhansiri aro pen jasemet pinremponlo lake. La karcho nangji ot ave. Alangliphan manpeng kipi nangji ot ave. Alangli klem thekse, dam thekse putangte to choro nangji. Seta alangli ningkan 11 angbong pen jasemet Karbi akhei kesungsi theklong. Contract atum aphan bill pi theklo ma? Sakuri atum aphan non anta, master atum aphan non anta dorma ave. Lahai kente konat penlo lake? Nangli experience konat penlo lake? Ningkan 11 experience pusi alang chipu mati. Ningkan 11 experience lo ma lahailo ma? Karbi akhei amen kesung, ingsonnat, ingsinat ta kerapdun, pachundet pu kethek masi theklongle. Alongtin akesung along, alongtin a-situation along ta solve dundetlo pu kave. PGR, VGR along le thak ta non puta jo kopulo. Chobhekson masi thekthe pulo tangte nangliphan konat penlo, konat pen kelangsi nangliphan karchopo? Nangliphan konat pen kelangsi manpeng nangpi kangtunglo? Muna choha ningnut akangchek pen ta alangthang kachuvi athe pulo tangte alangli ningkan 11 experience ke lahelo ma? Therak meme alam. Chinso meme alam. Lasi karcho dam lapen alangli sitame man pen chodeng abangke therak meme nangji alam ilitum ke. Lasi jasemet la-an thansi niam thengton kolo, kardom.